Шупашкарти агрегат завочӗ сахалтан та 56 ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме хатӗр. Сӑмах Донецк тата Луганск республикисенчен килнисем пирки пырать. Вӗсене пулӑшас тӗллевпе заводра тата ытти тӗрев те пур. Малалла тӗплӗнрех. Шупашкарти агрегат заводӗнче Сергей Филатов пӗр эрне ытларах ӗҫлет. Чӑваш Ене вӑл Донецк Республикинчи Волноваха хулинчен пуш уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ҫитнӗ. Шупашкарта унӑн хӗрӗ пурӑнать. Ҫавӑнпа хӑш региона каяссинче иккӗленӳ пулман арҫыннӑн. Завода ӗҫе вырнаҫни вара питӗ ӑнсӑртран пулнине палӑртать Сергей Филатов. Очень случайно. Урампа утса пыраттӑмччӗ, агрегат заводне курах кайрӑм. Кӗтӗм, ыйтрӑм, тӳрех ӗҫе илчӗҫ. Пӗр чӑрмавсӑрах. Малтан эпӗ усламҫӑ пулнӑ. Ку халӗ ҫӗнӗлӗх. Ӑна пӗлме яланах кӑсӑклӑ. Сергей Филатов Чӑваш Республикинчех тӗпленме палӑртать. Кунта вӑл пурӑнмалли вырӑн туянма шухӑшлать. Ку ӗҫре хальлӗхе ӑна завод та пулӑшать. Трактор концернӗ Украинӑран килнӗ ҫынсене материаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерет. Пӗр ҫын пуҫне 10 пин укҫа парать. Тата квартир снимать тӑваҫҫӗ пулсан ҫын пуҫне 12 пин компенсаци. Икӗ ҫын пулсан, арӑмӗпе упӑшки вырнаҫнӑ пулсан 18 пин укҫапа тивӗҫтерет. Шупашкарти агрегат заводӗнче куҫса килме тивнӗ 5 ҫын ӗҫлет. Ӗҫе вырнаҫнисене ура ҫине тӑма тесе пӗр хут 10 пин тенкӗ хушса тӳлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ профессине алла илме те пулӑшма шантараҫҫӗ кунта. Ҫывӑх вӑхӑтра завода тата сакӑр ҫын ӗҫе вырнаҫмалла. Халӗ вӗсем предприяти шучӗпе медицина тӗрӗслевӗ тухаҫҫӗ, кирлӗ хутсене хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Юрий Марков.